a sut ti'n teimlo am nos Wener? Da lluniad yn dod yn fyw. O'n i'n meddwl bod fi'n okay. Ers cael darlleniad gyda'r actorion nawr, fi wedi gweld bod fi lot mwy precious am yng ngwaith na o'n i'n meddwl oedd hynny. O'n i'n gwybod bod ni yn teimlo'n famol am yng ngwaith, ond o'n i ddim meddwl oedd ni i'r graddau yma. Fi'n gallu bod yn back control freak a mae'n dechrau dod mas eto. Ond fi'n gwybod unwaith mae fe gyda'r actorion sy'n byd allan neud anyway. So fi'n gwybod gweithio bod ni wedi cael rhywbeth i wedi gwneud sy'n ddigon da. Brilliant. Wel, o beth wedi gwybod, mae'n ffantastig a diolch. Fi wedi edrych ymlaen i cael gynnu chi dwi'n yna. So, na, cool. Da iawn.